Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang angin salasai, hujan taduh kabut pun tarang, masuknya kapal dilayakan. Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan, kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang bijawaya. Elok-elok di rumah orang pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layual sampai ke pucuannya. Tapi kok memancuang tidak dipangka, bataruak jua di usuaknya. Indaklah mudah jadi sumandoi. Lah banyak kami nang kabua contoh nang sudah dinagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nang tapakai. Awak lainggo babindalu taseso lima oleh parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan dipakai nan tigo buang jauh-jauh. Manulah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik dienjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan kaguah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok jo pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek jo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando lango hijau. Baa sumando lango hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batingga bangan di sinan talua manateh. Satu nampak saik nan baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tak cacek sipai nambah itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiak orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya beparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juga. Usah ditiru nampak kian yuang randah pana martabat awak. Nan kampe sumando nenek mama. Adapun sumando nenek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pujuak sayangi nambah nyawo. Sungguh-sungguh bertanam mudo, lambuak-lambuak tanaman tuo, suku malateh manaruko, nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tirih atok rumah, capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajangi. Tapi usah memandai-mandai. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakai kan jadilah sabana orang sumando minantu tauladan tu namanya. Hanya itulah wasiat dari mama kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadi kentungke keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai pinang mudo di dalam para. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.